Bankada opozisaun konsidera lei inkéritu parlamentár liu ona prazu, entaun presiza halo fali diskusaun iha plenária. Deputada husi bankada PLP, Maria Angelina Sarmento, hato'o kestaun ne'e liga ho proposta lei ne'ebé atu kria inkéritu parlamentár ba iha plenária la hetan konkordánsia husi bankada CNRT. Ho razaun tanba CNRT hakarak atu halo renovasaun ba proposta husi tinan 2023 nian, maibé bankada opozisaun hanesan Fretilin no PLP la aseita. Nune'e deputada bankada PLP ne'e konsidera diskusaun ida-ne'e la iha rezultadu, tanba Prezidente Parlamentu Nasionál tarde tau ajenda hodi halo diskusaun ba proposta refere, ne'ebé antes ne'e submete ona husi bankada opozisaun husi kedas fulan tolu liubá. Se kuandu iha lei inkéritu parlamentár ne'e mós hatete katak kuandu bankada ida submete pedidu ba inkéritu parlamentár, Prezidente Parlamentu iha tempu loron ualu atu informa fali ba rekerente sira kona-ba rekizitus ba inkéritu parlamentár ne'e se la preenxe karik, iha períodu loron ualu nia laran ne'e, Prezidente Parlamentu tenke hato'o fila fali mai. Maibé na realidade, loron ualu ne'e konta husi iha loron ida ne'ebé ami submete, i loron ne'ebé ami submete ne'e iha uma semana antes de dia 14 de julho. Uma semana antes de dia 14 de julho signifika kuandu Prezidente simu tiha, nia, depois de verifika pedidu inkéritu ne'e, mak la preenxe karik buat ne'ebé maka lei ne'e hatuur, nia tenke informa kedas mai ami. Maibé ida ne'ebé akontese ne'e maka depois de uma semana antes de dia 15 de julho ami submete, julho, agostu, to'o tiha setembru, mak lori fali mai tau ajenda iha Parlamentu hodi halo diskusaun. Entaun ida-ne'e de'it la preenxe tiha ona prazu legál ne'ebé maka lei inkéritu parlamentár fó. Maske iha tempu resesu nia laran, maibé Parlamentu Nasionál iha komisaun permanente ne'ebé funsiona hodi delibera preenxe rekizitu ne'e tuir Konstituisaun Parlamentu nian. Permanente halo funsionamentu hodi plenária regulár la'o semana ida dala ida, se sira hakarak delibera para konvida hotu 65 deputadus para bele preenxe rekizitu ida loron ualu ne'e bele hela. Bele hela, maibé sira la bele. Konsidera sira-nia hanoin atu loke fali objetu tolu ne'ebé maka ami tau ne'e, aumenta tan objetu ne'e nia períodu labele be limita de'it ba iha nonu governu, maibé loke mós ba oitavu governu, ami lakohi, tanba se fosse ida-ne'e halo iha períodu de resesu ne'e, talvez ita bele diskute, mas ne'e períodu liu tan, liu dua loos tan. Sin, bankada opozisaun sei la tuir pedidu ne'ebé maka bankada do governu husu, tanba ba ami konsidera períodu liu ona. Entaun, você pode... Sin, rai de'it pedidu ne'e tanba depois de ami submete, prezidente pronunsia kedas dehan inkéritu parlamentár ida-ne'e ita só bele halo depois de segunda sesaun lejizlativa. Maibé prezidente haluha tiha dehan iha lei inkéritu parlamentár ne'e fó kedas prazu atu bele notifika ba rekerente sira ka subskritór sira ne'ebé hato'o pedidu ba meza atu halo inkéritu parlamentár ne'e. Prezidente la haree ida-ne'e. Prezidente uza de'it razaun dehan resesu bele halo. Mas resesu ne'e, komisaun permanente funsiona hela. Sira bele delibera, sira bele halo desizaun. Tuir nia, loloos ne'e Prezidente Parlamentu Nasionál obrigatóriu tenke loke diskusaun ona depois de simu proposta ne'e. Maske iha hela tempu resesu, tanba komisaun permanente funsiona hela hodi delibera. CNRT lakohi uza instrumentu ne'e, no rai nonook tiha proposta ne'e iha gaveta laran. No agora mak foin atu tau ba ajenda hodi halo diskusaun, maibé bankada opozisaun konsidera prazu liu ona. Entretantu, proposta lei inkéritu parlamentár ne'e, opozisaun submete semana ida antes ona, iha kedas loron 14 fulan Jullu, no obrigatóriu bankada sira rekizita ba meza Parlamentu atu halo inkéritu parlamentár, tenke simu ona pedidu ne'e obrigatóriu. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.